naimbag abigat tay amin kakabsat. Ita nga Domingo kat iso iti may ka 24 nga Domingo iti ordinaryo a panawen. Intay nga rod kadoen dagiti kakabsat tayo nga agyaman iti Dios. Da Doris Angala Alwad, Alan Belmonte kanti pamilyana, Jeronima Galang, Elmer Belmonte kanti pamilyana, Arthur Ramos kanti pamilyana, Bragado family, Norma Elepante and family, Combis family, Manolita Kabakungan, Mr. and Mrs. Agustin Ordindo and family, Senaida Molina para iti panagkasangay na, Vallejo family, Passion family, Mr. and Mrs. Rodelio Millanes, Marian Janine Valdez, kan kastamot nga intay kadkadwaen nga may kararag iti fast recovery and safe delivery of the baby of Alida Polanco Esteves. Tumakder tayo para iti kanta apang lukat. Sa nga lubungan umayag ruknoy ken nagdayaw ken katarumbeng laeng nga itanok daka. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamati tayo, ibiyag tayo, babaan ti aramid. Tano awan ti oray adda pamati no awan ti aramid ibilang daytoy anatay kas ti surat ni San Santiago no awan pamati no adda pamati nga awan ti aramid awan ti serserbina ibiyag tayo nga daytoy nga pamati ken Kristo nga iso nga imay insagot na ti biyag na tapno maitanok tayo tapno maisalakan tayo iti daytoy na santuan a misa bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan ti ida tapno maikari tayo makiranod iti daytoy nasantuan a misteryo.
Iti napakumbaba anakem kunatayo agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat taika kaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. kadagiti tattao ana imbag ipanagnap na kenta ibunan nagdaka itanog daka pagrukbaban daka daydayaw endaka agyaman kang kenka kaputi na indaklan adayag mo Diyos na ilangitan nga Diyos sama man nakabalin namin katsika pumeso Kristo bugbog tong anak Diyos nga apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti Gloria iti Diyos
iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kumararag tayo. O Diyos, pinaraswam ket iturayam dagiti amin nga adda, kaasyan na kam kadi, ipariknam kad kadakam ti pammakawan mo, tapno agserbi kam ken ka iti amin a puso mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Insurunak ni Apo Diyos iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat apaggagarenak adungeg iti isuro na kanyak. Inikanak ni Apo iti panakaawat, ketjak nagsukir wenno simina kenkwana. Intayak ti bukot ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparutenda dagiti barbas ko, ket tupraan da ti rupak. Ngem sa anak aman ano, iti panang pabainda kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak, tapno makaibturak. Amok asa anak to ang maibabain, agsipod ta si deg ti Diyos kanyak. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitured amang idarong kanyak. No adda, dumatag kami ti pangukuman, ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos si tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapaneknek ang nagbasula. Ti sao ti Apo. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaidan dagiti si bibiyag. Ay ayatek ti Apo, taipangagnak. Denggen nak no agkararagak. Yalingag na kanyak dagiti lapayag na, tunggal umawagak ken kuana. Pinulipulandak dagiti tali ni patay, natnagak kadagiti palabog ti tanem, napnuak iti buteng ken danag, iti kasta, imawagak iti Apo, dawatek o Apo nga ispalen nak. Managparabor ken managayat ti Apo, wen manangaasi ti Diyos tayo. Sa lakniban ti Apo dagiti awan gaway na, inispalnak idi nagpeggadak. Inispalnak ti Apo manipod ken patay, pinagsardeng na dagiti luluwak, iti panakapabain inlisinak, ngarud agbiagak iti imatang ti Apo, iti pagnaidan dagiti si bibiyag. Ti may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magungunatag ko na nga adda pamati na, no di na met ipakita kadagiti aramid na. Ti kasta pamati, may salakan na nga tadayta a tao. Kas pangarigan ta adda kakabsat a lalaki wenno babae ang makasapol unay ti lupot. Ken kanen iti inaldaw, ket diyo ikan kadagiti kasapulan ti biyag. Awan serserbi iti panagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Dios. Agpapudot kayo ken kadwenyo ti mangan. Kastamet ti pamati, natay no di mabuyugan ti aramid. Ngem adan to agko na,
Ada pamati ti may sa atao, adamet ti aramid ti sabali. Kunakmet, ipakitam kanyak, no kasatno ti kaada ti pamati, ti siya sino man, ang mapakuyugan ti aramid, ket ti parang kumet, ti pamatik babaen iti aramid. Ti sao ti Apo. Tiya po at ako kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti porok ti Cesarea Filipe. Ibagayo man kanyak sinaludsod ni Jesus kadakwada iti magmagnada. Si asino akkano ti panagkuna dagiti tattao. Si kakano ni Juan Amamunyag insong batda. Kuna dagiti dadduma asika ni Elias at dapay agkuna amay saka kadagiti propeta. Ket da kayo met sinaludsod ni Jesus, si asino akti panagkunayo? Si kati Kristo insong bat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da ti kina si asino na. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na amasapol nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Umsiento dagiti panglakayen, dagiti pangulwen apapadi ken mamaestro ti linteg. Mapapatay ito ngem agungar metlaeng kalpasan ti tallo nga aldaw. Nalawag ti panangibaga na kadakwada iti daytoy. Isot gapuna nga inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinerreng na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywan nak Satanas kinunana. Tasaan at ipagayatan ti Diyos ti pampanunutem no di kat ti pagayatan ti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay asumurot kanyak kinunana. Masapol at alikodan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na ket suruten nak. Tati si asino man amang ipatpateg iti biag na mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat ti biag na gapukanyak ken iti ebanghelyo maisalakan to. Ti ebanghelyo ti Apo. Naimbagabigat tayo amin Apo. Ita nga aldaw maika innam apulo ket upat 64th year ni canonical erection daytoy parokya tayo nga naipablaak na ideklarar nga parokya maika-innam apulo ket upat atawenan 500 years nga imay ti Kristyanismo ditoy Pilipinas kayat na nga sawen after 434 years sa nagtadarmot daytoy nga parokya
kamaysa ti Archdiocese ti Nueva Segovia, uray adda pala jilallo idi, na ialis laeng ditoy 200, more than 200 years ago, katatta, maika 64, atawan, nga daytoy Our Lady of Guadalupe, nga kasmay sa parokya, iso nga agrambak tayo. Ginto numalam, adadagi tayo may gaputi tulong ti Caritas Nueva Segovia, adadagi tayo maikanti tulong, malanaan dagiti rumbeng nga malanaan, liwliwaan tayo to basit dagitay kakabsat tayo nga mawarasan kas pangarambak tayo daytoy 64th year canonical erection daytoy parokya tayo iso nga agragsak tayo. Ka-evaluaten tayo mati pamati. Hala 500 years ko nata yun. I-disregard tayo daytoy kaababa ti parokyan ngam ti Pilipinas. 500 years an. Ngam nakitkitaan tayo, no tingitingan tayo ti pamati ana imula, diyak amuno kas ano kaunag. Hindi ka or-orden ko nga padi, paborito nga istoryaan kada kayo. Nayasay nak ije vegan cathedral, nagado nga bulto, adda amin, nagngingina, nagpipintas, nagdadakkel, adda babasit. Adda kong kunami jay nga para lampaso. Anya dagiti para lampaso nga tattao, isuda dagitay mangrugida ijay sango jay likodan di katedral di sangwan di sumrekan agparparinto mangda nga agrosorosaryo uno agkarkararag aging gana ijay sango. Iso ti kunami agrikos-rikos dako mata madalo saanan dayay katedral into na maminsan ko nak ikanyo ti florwaxen at agririkos dan at least akin na silapton. Sa bagay kada tayo kan na masapol ti florwax ngam no masango yo agparintumang kay agida kay latamet no madalosan. Kaado ti grupo akas di adda na kapuraw, adda na ka-brown. Apanda pay kudkudan di saka dagi jay bulto no daduma kayat dati mangala DJ kay kuanan. Di parte na. Ita Santa Lucia idi guyuden da di buok ni Apo Santa Lucia ta iyawid da. Kay ije katedral nagado apo punas ditoy punas di jay nakataptapok uri dan sa lagkam kamata ngam ali punas aging gana tata 500 years kas jay pay laeng adda mo may nga bakit nga sukir ali punas gawgaw atin na ni San Pablo han na magawat jay mo okol-okol ti kabalyo nga nagluganan na ti punpunasan na sana ikaskas jay mo baak siguro daytoy wenno balo baak siguro. Kanudad duma, isungor ti pangkat katawaan da kada tayo. Isugor ti pang dildilawang da kada. Haan nga dakes, ngam na subsobraan tayo. Madi, hanga maibagay. Tipay ka kang runaan nakakabsat. Dito imbaga ni Santiago, naglatak. Faith without work is dead. Pamati nga awan ti aramid na, awan ti serserbina, natay. At dagiti kakabsat tayo nga sola fide kunada. Faith alone can save me. Sola fide kunana. Nya? Ngano kanuna adda pamati mon na isalakang kan uray nya ti aramid mon, uray hammo kasarsarita ni kaaruba mon, uray imimuto mon, uray sweet-sweet ka mon. Uray no baybay amlat tanga agnangabit ken patayon ti bisinan basta adda pamati maisalakang kunada. Ngamhaan nga kasjet ti ibagbagana dayti pamati tayo. Ibagayo adda pamati yung maawan ti aramid na kunana ibagak magkada kayo kuno ni Santiago nga ano dati pa nang ibagana tapno hantay agkamali na may mayat kat dati pa nang ibagana ipakita yo kan ano kasano ti kaadda ti pamati ti si asino man adi mapakuyugan ti aramid iparangkumet ti pamatik babaen ti aramid. Babaan ti aramid dito yung mga mag-gauge DJ tao no usto DJ pamati na. Dito ti ibagbaga ng idardarirag nga awan sir-serbina no ibagam if you confess nga adda pamati ngam di aramid mo madimet anya ti kunana. Adda kabsat mo nga awan antibado keep warm and well fed. Agbisbisin ala ka inya nga rod makipagri na at tabisin mo sikapay manggundaway adadagi tayo bisita tayo tatay nga gagayam ko nakita dadagi jay itad tayo numalam
Ala ni nagadong ayuda may alaan mi tadaduman wen alaan yon ta mapangkay di impyerno. Kukwa lang rod ti awananen ko rakuten nyo pailaan kung kunak ngayang angaw kadakwada. Kakas di ayan na di pamati no adda makita nga kabsat mo nga awanan nga pulusen hamo maiturad nga ikan. Mas dakdakes takawam pay. Mas dakdakes pay atakit kita nga awananen tulong lang arod nga para kadakwadan si kapay lat nagala. Ayan na di pamati nga ibagbagana. Huwag kakabsat dahito ti rigat na no daduma. We confess as Christians we have the faith, the Father, Son, and the Holy Spirit. We have our devotions. Nagado dagito debosyon tayo, debosyonan tayo, nobenaan tayo. Amin. When it comes to practice, alam masirsiro mat. Dimpay kitaan no anya pagimbagan ni kabsat mo, tila pampanunutem no anya ti maalam. Anya nga klase ti pamati dayta adayo haan ang kasjay di surat ni Santiago garod. Uray ti ebanghelyo kas ti laeng. Anya ti kunana, how do you say that I am kunana? Si asino anya naganan si asino akti panagkunayo mat. Kunan ni Apo Jesus kadagiti adalan. Si kakano ni propeta, si kakano ni Juan Amamunyag, may saka propeta, si ni Kristo. Si asino akti panagkunayo ko namot ni Apo Jesus. Si kati Kristo. In confess ni Pedro nga si kati Kristo. Awan pangibagbagaan nyo. In confess na nga iso ti Kristo. Napigsa di pamati niya ni Pedro. Ngem idi ibaganan nga agrigat to ti anak ti tao, misyon to dagiti panglakayan ti dagiti panguluan ti linteg, dagiti papadi, panguluan ti papadi, dagiti ministro, misyon dan to mapapatay to kaagungar to ti maikaalong aldaw kunana ko hanga kastat kong kunam kuna ni Pedron. Ginuyod nan hanga kastat kong kunam. Anya ti kunan ni Apo Jesus inungtan na adaywan nak satanas haan nga data pagayatan ti Dios hanga pagayatan ti Dios ti pampanunutem no diket pagayatan ti tao. Kada ito ti ibagbaga na kakabsat, if you confess that Jesus is the Christ, isuna ti Kristo, kunana ti agtarigagay asumurot kanyak ibaklay na ti cross na sisasagana ka nga mangibaklay ti cross tati kina Kristiyano at nayon na nga panagsakripisyo. Kani Apo Jesus idi imayan anya ti imbaganan iso ti Kristo kunana ti Kristo umay agsakripisyo maibayog iti cross tapno tanok ti nailumlum abasol ti tao nakailumluman abasol ti tao. Kano kayat tayo nga ibaga tayo nga iso ti Kristo nga mahantay kayat ti suffering. Iso di dinilaw ni Apo Jesus ni Pedro. Imbaga na pa nga iso ti Kristo nga idi ibaganan nga agrigat ay haan kunanan. Dayjayon ti awan ti aksyon na nga kunana. At da pamati ni Pedro nga han nakayat nga agtuok han nakayat ti cross. Kani Kristo imay kada tayo ni Apo Jesus, imay ngam inarakop na ti cross. Kanangro na takunana kati agtarigagay asumurot kanyak, ibaklay na ti cross na. Kayat na nga sa unday ito'y kakabsat, nga no adda pamati tayo, itirigat ken namay, ladingit ken ragsak, nya, sakit ken salunat, si titibker dayta apamati agtrabaho dayta apamati tano daduma ka subjective DJ pamati tayo kat kini Apo Jesus no daduma ka DJ i-define tayo ni Apo Jesus depende DJ kayat tayo kasla ko man no mauawan ang kakwarta ibagam kini Apo Jesus ibagam kini Apo Dios sikati mangted ti kwartak no ambisyon mo kayat nga gunuden sikati recruiter ta ipamodya anak ko ijay abroad. No kay adambisyonam nga position sikati manager inya naganan i-promote nak. No agriri dagiti agasawa buno sa nga pamilya i-define tay ni Apo Jesus sikati peacemaker.
Nguna saan agsaksakit kan nga marigrigatanen nga di mo inalwadan tabagim idi idi kapigpigsaam into no agkapsot kan ibagamton isuna ti miracle healeran. Kasla i-define tayo ngamin ni Apo Jesus iso ti kayat tayo nga pagbalinan ti Dios. Kano kunana ay haan, masapol nga agsagaba ka, ri na ti panagsagabak, tapno makikaysa ka panagsagabak, para iti panagbalbaliw ti lubong, hantay kayaten. Nya, di jati hantay kayaten. No kunana ka, dayta sa nikwam, ilakom, ibingayam ni kabsat mo, taag kasapulan, maditay kayaten. Kasi iso ti ingkarkararag tay nga rod kanya na nga umangat ko matibiyag ko into no ko na naibingay mo ay madin agkit-akit di puso tayon into no ko nakaadal ka ang inik kang kati adal isurom ti kinapakumbaba kadagiti kakabsat mo gaputan nakaadal ka ay ang mabalinan ning karkarigatak tinagadal haan ang mabalin. Iso nga no daduma, ti definition ti God kanya tayo ka subjective. Depende di kayat tayo. Haantay nga kayat nga ni Jesus, iso ti Mesias, iso ti Kristo, imay isalakan na tayo, agraman panagrigat, panagtuok, iti cross, in sakripisyo na. Nagsakripisyo tapno maitanok tayo, no daduma ka hantay kayat di nga paset. Likliklikan tayo di panagtuok no daduma nga paset. Likliklikan tayo DJ panagrigat. Anya ti kunana, anya ti magunggo na ti tao. No, isalakan na ti biyag na. Nga mapukaw na mat. Mapukaw ng tumatlaeng. Awan sir-serbina. No daduma ka, ag-play safe tayo. Hantay kayat ti kwan. Hantay kayat ti agsao. Apaya, baka guguradak. Baka handak to kay kayaten. Baka handak to nga kadwan. Ni Apo Jesus ka hanga dagita ti kinaya na. Uray pa'y madi kanyada no iso ti usto nagtaderlat ta isuna. Kaday ti kunana ti us-usto nga bunga ti pamati. Iso nga the more you pray, the more nga kararag ka, the more nga di aramid mo kontraum ti killo. Ikarigatam nga tubngaren dagiti madi. Ti karo na ka nobena tayo nga nobena. Datayo umati mang dadadal kinikabsat mo. Kararag tayo, kararag man nakimisa, awam pa'y mamati nga kaarubam king ka. Lualo tayo nga lualo, apo man nakimisa, Biyernes Santo, Allah, nagadudag itay, lahana na kadakwa, ay apo, damot tarakan na nga munmunye ka. Mano ti presyo, ti pakulam tatan, ay depende jay usarak nga munmunye ka, kunana niya, no nalulumag, ay nangingina. No imported, kasano nga rod nga di siya ka, kasano nga rod nga, kunam nga adda pamati, nobena nga nobena, ngam di pusom, kasla ka lamang kukulam nga no mabalbalin, tudok-tudukam data kagurguram. Kasano nga rod nga maibagam di adda pamati, no napnap no tigura dita nga dim ka ba ulan ti mamakawan, ha, kasla nga rod mangkukulam ta pa, nagrup-rupam tanap-nap no tigalit ka da. Hang garod nga agpada, DJ, hang agkumbyenye, DJ pamati, kin DJ aramid. Uray ni Pedro, biktima ni Pedro. Apaya, kunana ka, you are the Christ. Kunana ka, matay to ti anak ti tao. No, kunanan. Matayak to, agungarak to, may ikatlong alda. Ay, haan nga kastak kung kunanan. Liklikan na di panagtuok, liklikan na di sakripisyo, liklikan na di aksyon, di pamati nga indeklar na. Kanudad duma, kastoy tayo mat. Awa ay admitaran tayo nga kastoy no daduma, tila kayat tayo ti pamati kat naragsak, nasayaat, ginawa, talna, salunat. No simmang bayan dagitoy sakit, problema, panagkamtod no daduman, malipatan tayon di pamati, hantayon kayat ti agayat, aging gana nga isunan ton tinakabasol, haan sa bali dati pamati nga ibagbagana. Ibaklay mo ta cross mo kunana ket surutin na. Kaya na nga sa uwan, no, adda pamati, uray sumangbay ti cross ti biyag tayo, natibker ti pamati. Uray umay ti sakit, haang ka nga umibbat iti pamati.
Uray umay ti pan nakairururuman, nakakaput da ita apamati. Ngam na inliklik mong imuna adayopay. Faith without work is dead. Kunana da ito'y awan ser-serbina, isogorod nga ti pakakitaan tinapod no nga pamati, dahil kababalin. Nga uray pa'y no adda pan nakairuruman, adda lapta agtultuloy nga ayat. Uray pa'y no agtatakaw da aminan, ikarigatam ti agbiag analintag. Uray pa'y no agsisimparat nga sakit kada panubok, si kakaput kin ni Apo Diyos. Ngam no liniklikan tayo da ito yan, narigat pa'y. After 500 years, nya, 64 years da ito nga parokya, kaya nagsaya at kumanga pakakitaan. Nya, nga da ito'y kumama nga parokya, pakakitaan kumama nga addan na pudpud na pamati. Anya da ito'y nga pamati, bagamol ni San Santiago, no adda kabsat mo agka sa pulan, desidido ka nga tumulong, napnuan ayan. No adda awan bado na tulungam. No adda marigrigatan, mariribok ti panagbiag na denggam ikonsol mo. Ngam no awam pay laeng dagito iti pala pampanunutan mi kaparakanyak kukwak ay awam pay narabaw a pamati. Awis karit panangibiyag ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios, nagtaod ti ama ti sakbay. Dios sa nagtaod iti Dios, silaw a nagtaod iti silaw, napaypay so a Dios sa nagtaod ti napaypay so a Dios, naiyanak saan a naparswa, Dios sa kasmatlaeng ti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti Iglesia maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Naindaklan ken man nakabalin ti Dios, inted na ti pamati kada tayo, tapno iti daytoy abiyag. Paamuan tayo ti kinapudno ken Kristo nga anak na. At tayo nga anak na nga agdawat akanayon, tapno papigsaan na kumati pamati tayo, ket maibiyag tayo, iti inaldaw-aldaw, kunatay nga roti tunggal panggep, Apo denggem ka ti pamati mi. Tapno dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ni Francisco Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, adaanda kanayon ti kired ken pigsa, amang iwaragawag ti nakatolikwan na pamati iti sa nga lubungan. Kumararag tayo ti Apo. Tapno kanayon ang mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno tayo ni Kristo, nga isu ti silaw, kabayatan ti panangitrabaho da dagiti programa da, para ti panagduras ti kagimungan, asaan ket di at ibukod dalaeng apagimbagan. Kumararag tayo ti Apo. Tapno dagiti sanpay ang makabigbig ken Kristo a Dios, maparaburan da kumati pamati ang mga mo ken mangibiyag kadagiti panursuro na.
kumararag tayo ti Apo. Tapno dagiti nakurapay ken nagsagsagaba gapu iti sakit, gubat ken bisin. May kanda kumalatta tinamnama iti panagbiag ken dumegdeg kuma ti pammatida ani Kristo iti biag ken salakanda. Kumararag tayo ti Apo. Tapno daytoy agimong tayo, babaen ti pannilaw ti Espiritu Santo, mapasingkedan kumati pamati tayo, babaen iti intay panagbibinuray, iti ayat kadagiti karuba tayo, kastamet kadagiti makasapul iti tulong tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agulimag tayo, tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Tayo mati kararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Ti pagyaman panagkasangay Darunat Alcartado ken Romulo Galinato Jr. Ti special intention ti Valle family, Gabriel family, Dolor family, Father Lester Joseph Plana, Tita Leni Parto, ti panay karkararag dagiti kararwa ni Katrina Chodoro Corpus, Antonio Senior, Jose Pacheco, Titus Garnase, Ada Aurora, ken Andres. Kumararag tayo, Apo denggam kat ti pammatimi, manangaasi ken managayat unay a Dios, bigbigen mi nga adupay ti pagkurangan ti pammatimi, ngem saan mi nga ipalubos a mapukaw dagitoy iti ima ti kabusor. Denggam dayta pamati tapno agbalin kami akanayon anapudno nga anak mo, dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Panginoon.
mararag tayo kakabsatap na da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo timodem kada si aayat dagiti karkararag mi ket awatem dagitoy daton mi iti kasta ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami agbanag a pakaisalakanan dagiti amin at tattao gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno una ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na dagiti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Noon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rote paay mo ta espiritu mamangpasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulad iso a maiboyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Abaen ti krus mo, Kristo, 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 abaen ti krus mo, Kristo
Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo amay ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket para irayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong tiranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santos isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kad met kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti Ama ket lulwon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga dat sa dilangi madaydayaw kuma tinagan mo dumteng kuma ti pagarya matungpal kuma tinakem mo ditoy daga ka sa dilangin when ditoy daga ka sa dilangin idem kadakam ti aldaw itoy ti kanen miti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basulmi akasmet pamakawan mi iti basul dagiti nakabasul kada kami di nakamet baybaya nga umanlugot iti soliso iti salakan maka iti dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay ti pannakabalin ken dayang
Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga sika kada kami. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, nang ti may salaeng asaom, bapaimbagton to'y karat.
sapulan no awan kakabsat, awan met maramidan di mi kabailan, sayang banog ni kalugaran, sayang banog ni kumararag tayo. Apo, inawat mi ti bagikan dara ti anak mo, ipaay mo ka di ti grasya na, samayan na ti bagikan kararwami, iti kasta ti bilag na ti mangiturong iti panagbiag mi, asaan ket ati kinalapit mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ginto no malam Apo, ti oras ti alas 3, maaramid ti misa tayo, ken pannakalana, kuas pangrambak tayo iti 64th year, ti canonical erection da iti parokya tayo, malanaan dagiti nataengan, kastamet nga mawarasan ti tulong dagitay napili nga umawat babaan ti tulong ti Caritas Nueva Segovia. Into no 14 Apo, piyesta ti pannakaitanok ti cross, exaltation of the cross. Rabi into ti misa tayo Apo, awan ti misa ti bigat, alas 7 to ti rabi iti misa tayo. No maisakripisyo tayo ti mapan iya Santa Cruz, makipiesta, taili tayo mat ay kanapinpintas pay Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo si kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, tapno pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kayo kumati Diyos iti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon di man nakabalin na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.